На мінулым тыдні мы правялі сумесны рэйд з пракуратурай і паглядзелі, у якіх умовах утрымліваюцца жывёлы на малочна-таварных комплексах. На адной з ферм былі выяўлены парушэнні. Ці ліквідаваны заўвагі, даведаемся з наступнага сюжэта. І зноў з намеснікам пракурора Шклоўскага раёна Юрыем Горавым мы прыехалі на малочна-таварны комплекс «Акунёўка», дзе на мінулым тыдні было выяўлена шэраг парушэнняў. Да прыкладу, на ферме не было падсцілачнага матэрыялу ў жывёл. На гэтым тыдні карціна змянілася, але незначна. Падсцілачны матэрыял прывезлі, але яго зноў не хапае, запасу няма. А таксама на ферме не працуе тэхніка, якая чысціць цеха. Таму, як бачым, чысцей стала, але ненадоўга. Сейчас на данный момент у нас недостаточно обратно материала для подстилки. Позвонили, вчера я звонила на наряд за технику. Он сказал, что после обеда будут, как директор пообещал, будет возить солому. Но никто не возил никуда. Письменные документы, подтверждающие ваши заявки. 4 числа мы писали на солому, нам только привезли 8 числа солому, ну, на подстилу. Навоз тоже мы писали 4 числа и писали вчера служебные записки на имя директора, на исполняющей обязанности о вывозе навоза. Ну, пока тишина. Відавочна, што прычына ў нерэагаванні кіраўніцтва, якому ўжо раней было зроблена прадпісанне неадкладна ліквідаваць парушэнні. По результатам ранее проведенной проверки в адрес исполняющего обязанности руководителя внесено предписание об устранении нарушений. Сегодня мы повторно выехали в целях обеспечения контроля за надлежащим исполнением акта прокурорского надзора и установили факты, что руководитель хозяйства требования, которые предписывались ему, просто проигнорированы. В этой связи прокуратура Шкловского района будет начат административный процесс в отношении исполняющего обязанности хозяйством по статье 23.1 Кодекса Республики Беларусь об административных правонарушениях. До настоящего времени не осуществляется надлежащим образом доставка подстилочного материала для крупного рогатого скота, своевременно не осуществляется уборка навоза, который образуется в ходе, будем говорить, жизнедеятельности крупного рогатого скота на молочно-товарном комплексе. Но, а также не осуществляется уборка самой дворовой территории, чем допускается нарушение санитарных норм и правил. Безумоўна, вінаватыя панясуць адпаведнае пакаранне. Аднак сутнасць такіх праверак не ў пакаранні, а ў тым, што кожны ўсё ж такі павінен выконваць свае абавязкі якасна і ў поўнай меры.